Әле бит сценарийда әзер түгел безнең язмаган бер нәрсәдә. Туктале, хәле. Кертмим. Туктал, домофон басым әле кем икән? Бу бит безнең. Хәмдүн апа, акча булды. Үзем шакырдым. Юк, әле сценарийда әзер түгел, берсен дә кертмибез. Аллага шөкер, килгән Хәмдүш. Хәмдүн апа, Шакыр кирсен, үзем шакырдым бит. Хөрмәтле тамашачылар, бүген шакырдым залга, нигә бу мәҗлескә юбилей. Киртегез әле моннан. Әле бит безнең списокта язмаган, сценарийда юк. Бәйләнмәле. Киртегез әле моннан, мин бу юбилейгә килдем. Хәмдүн апа әйдә кер. Кил җаным, әйдә. Кит әле моннан. Татарстанның халык артисты Хәмдүн Тимергалиева. Кияуга барам әле. Кияуга барам әле, юк кияуга. Салаватка барам әле. Әйе, сиңенә Салаватка барам әле. Сиңенә калдың иде миңа. Күрдеңме? Гомер буе. Гомерем буена миңа Бөтен татар халкына данымны чәчтең. нәрсә дип? Рәсәйгә үтек белән кеше тукмап йөри дип. Сугышык барына әйләндерде шушы мине. Менә шуңа күрә кыздырып башыңа тондырам дип алып килгән инде. Кыздырмасын да әйбәт булыр бу. Бу миңа бүләкме әле? Менә бүләк итеп алып килдем. Сен бит инде иске әйберләр җыясың, музейга куярсың әле. Әйе. Кая бир? Иске әйбәт түгел. Бөтен Рәсәйдән җыя. Тарихи әйберләр. Тарихи әйберләр. Үзем Хәмдүн апа, бу авыр әйбер тотып тора, алып куям менә монда. Халатлар. Иске арба бар. Кияуга барам дип Аласың. миңа да килеп җиттең инде. Аллага шөкер. Бүген хөрмәтле тамашачылар, залда булачак минем иң якын кешеләр, якташларым һәм дусларым һәм шәхесләр. Ничек дип әйтим? Хәмдүнәне чакырмаска минем булдыра алмыйм, чөнки беренчедән быел бу сахнада чыгыш ясаячаклар гел бары тик юбилейлар гына. 28 февральдә Хәмдүн апага да 160. Алла бирсә. Килегез, бергә бәйрәм итәрбез. Дөнья матурланды, бер 20 елны алып ташларга иде бит. Шундый хәл булса, икедә уйлап тормасым алып ташларым. Казан матурланды, яшисе килә. Ничек яткар, менә ничек монда күп әйткән сүзләр җитди булачак, кайсы бирләр шаяру булачак. Мин Башкортстанның Тәтешләр районында Аксайт авылында пионер булып укыган вакытта, мысы шаяру түгел, мысы чын булган хәл. Хәмдүн апа безнең мәктәптә пионер вожатый иде. Мин анда тәрбияләндем. Кит әле. Чынлапмы? Валлаһи. Әйе. Менә тәртипсезлеген кайдан башланган икән синең? Безгә калган тәртипсезлек диләр. Әйе. Без Татарстан өчен иң күп эшләгән артистларның берсе миндә Хәмдүн апада. Миңа бер тапкыр син ишә баңа Хәмдүш дип эндәшәсең. Гауна диде миңа бер хатын. Бәлки ошамагандыр, без аны яратып әйтәбез Хәмдүш. Хәмдүш дибез, чөнки берәү генә һәм кабатланмас. Сиңа микрофон һәм синнән бер җыр. Халык синнән җыр көтә, Хәмдүш. Үзебезнең Казаныбыз турында җырлыйбыз. Мин мышаны карап күрәм. Әйдә. Яткан күрдеңме? Сезнең белән күрешергә килдем мин ераклардан, җырлар белән, моңнар белән, кайнар сәламнар белән. Килегез,
Keliniz dostlarım bizge konakka. Keliniz kozanlarını kurgen. Keliniz dostlarım bizge konakka. Keliniz dostlarım bizge kozanlarını. Konaklar koya damofonuna basık ali kimler keldi ekan? Kim anda? Ha, mana kompozitorlar shunday bilaman. Firzar bilan Zufar Zufar bilan Firza. Mana Ya seni rahmat. Jirshi yaşagan kompozitorlarim. Bek zo'r rahmat. Mana bular siz bilmay, chunki Zufarning salqin shaygina nitira. Firzarning tug'an kuni ham boshqa yerlar. Shunga ko'ra bular bir ikkisida yubilyar. 50 ishimizga 150. Shaytirib, hali bizga birga qortaraga yozsinami? Bek zo'r rahmat sizga. Do'stim, bo'y bo'yicha. Do'stim, bo'y bo'yicha menga so'z bersang, tug'an kunga boshqa bilan kelmaylar endi. Endi. Ham dunyoda zo'r bo'lak olib keldi. Avur. Adar bo'laksiz yurmay. Zufar bilan Firza. Mana Ya seni rahmat. Jirshi yaşagan kompozitorlarim. Bek zo'r rahmat. Mana bular siz bilmay, chunki Zufarning salqin shaygina nitira. Firzarning tug'an kuni ham boshqa yerlar. Shunga ko'ra bular bir ikkisida yubilyar. 50 ishimizga 150. Shaytirib, hali bizga birga qortaraga yozsinami? Bek zo'r rahmat sizga. Do'stim, bo'y bo'yicha. Do'stim, bo'y bo'yicha menga so'z bersang, tug'an kunga boshqa bilan kelmaylar endi. Endi. Ham dunyoda zo'r bo'lak olib keldi. Avur bo'lak. Hey, Birga bor. bu jirshi kishi uchun, kompozitor kishi uchun eng zo'r bo'lak o'zing bilasan narsaning. Jir bitindi, shulay bitindi, nima? Men senga bitni boshqa elsa bo'lak ayta olmayman. Mana do'stim, bu yil chiqdi kitobim. Tag'in. Tag'in. Bo'lsa qibat. Bo'lsa bir qibat bo'ldi, shunga ko'ra rasxotdan chiqarib kerak edi. Mana sen bitni tug'an kunga sen baribir ko'p ақша yig'lashaq, Alloh bersa. Alloh bersa, Alloh bersa. Osholamasam mana, Ujuk bilan bir shagar dalani yig'ilmasa, mana shu. osholamasam mana shu kitobim 25 tangana. 25 dan? Men. Aha. Mana urjan ajr bir jirlamagan. Asosan osholamasang, o'zing jirlab berasan jirlarni. Bo'lsa qiz kelish beraman bu jirni. 30 ming. Bo'ldi, anglashildi. Sendan nashajar bo'lmas. Mana hozir bit. Buning ustavini osholamasang bir jirni boshqa jirlab beraman. Rahmat. Mana bugungi kunda eng zo'r bo'lak hurmatli tomoshabinlar. Hozir endi yere davay sig'irt bag'ini. Sen jarlag'ash. Do'stim, bizning bit umr og'im suv kubik. Uza qizg'anishga qarshi. Ammo men aytar edim, ali ol bek uzoq dengizga borib yetgancha bek uzoqdan bir 50 yil oqsin edi. Mana shunga ko'ra jirim doshlar deb atala. Og'im suv. Hurmatli tomoshabinlar, qabız o'ynasin, jarlasin. Bugun hatto narsa aytasizlarin, narsa jarlasizlarin ular da men de bilmayman, siz de bilmaysiz. Nechik bor shuni qabul etdingiz. Zufar Xayriddinov. Qo'shamati Zufar X. Şişmegine bulup başlansa da yarlarına sığmayağım su. Ağım sulu yeşil bulunlarını taşlap gittiler yaman soğuk. Ömür uzak uyan
Songa kadar kaynar yüreklerinin Vağdelerin dağılay ağım su Şın künülden vağdeler bir işkeş Ayrılılar bigrek yamansa Yırağaya bara güzel yaşley Ömür uzaguya ağım su Sarı düzlerinle kulan suza Şuna ahır gülelim mansa Yırağaya bara güzel yaşley Ömür uzaguya ağım su Sarı gözlerinle kulan suza Şuna ahire gülelim mansa Sarı gözlerinle kulan suza Şuna ahire gülelim mansa Züfer. Züfer Hayretdinov. Zıfer Hayrettin'e. Ayda şeyge. Salqın şeyge şaqiram. Zıfer jırlalı Firzer'de birer jır bule gitedir dip uylayım inlemeyin. No jerşida ne sabılsaydı bulak. Жырны бүләк итә безне алтырас яны. Гымыр бый бүләк иттек. Yok. No, bir sende konvert yok mu diyorsun senin? Жан конверт. Ник миндә булмасын конверт. Син кызык кына кеше. Конверт килмиләр инде. Rahmet. Elfiye paytmışlı. Mutlu koyup karayım hala. Şudur. Elfiye paytmaz, bilmeyecek oramaz. Yok. Oğuz yirabız. Ezi bu bit boş. Соң мен 22 жыл сиңа бушка жер яздым. Rahmet. Mana bu konvertni podpisini qo'yib, men ana muzeyiga qo'yam. Mening qadri bo'lajak so'ngroq. Fizer Murtazinning bo'sh konverti deb. Hali Salat, dostum. Biz итиме январскийларны икебездә. Шуңа күрә yanvar degandan men aytib bitirayman hali. O'zim aytayman, men chunki mening turda Maturida Feza ayta olaman, Feza turida men ayta olaman. Fezerning mening tug'an kunim 10 yanvar, men g'umr bo'yina bo'lak olarga intikdim. O'qigan vaqtda bo'lak olasi kelib etdi. Yaratgan qizlardan, o'quvchilardan, yo'q, kanikul 12 yanvarga tekkin bo'lak olib bo'lmay. Şuansın bir tapır, o'z g'umrimda bir tapır aldashdim. Mening 13 yanvar mening tug'an kun. Shuni vallahi Şuna neçe yıllar o'tgach, neni qarasam, tuğ turun tanaqlıqni 13'inde yazılgan bo'lgan ekanmiz. Shuna da bilmeyşegine. No, atkırt kalsında rahat, mana bu bush konvert berding, şol chaqa rahat. Qavarib turgan sumaq. Bek zo'r rahmat Ferzar. Ana so'ng Ferzarning bir aytgan so'zi bor. Sendi Ferzarning tug'an kuni 21'inde bo'ldi. 21'inde bo'ldi. Metem 21 metem bek ne ellerinde kun tugulun demetem o vakitinde bitu. Bu bir tapkırda tug'an kuni o'tkazilmadi Sovetlar Soyuzi vaqtida. Lenin o'lgan kuni bit. Şuna bir qul şabaq zalim mana tug'an kuni o'tkara boshlagandan 10 yil. Anasının o'zining 21 yanvarda tug'ani bilan maqtana. Ivan Mikhailovning 21'inde tug'an kuni. Fezer Murtazinda. Fezer mening olda har vaqtda meni o'sha turgan bir aybiri bor. Men bit Dora tugul prezidentni olda to'g'riga dey. Shunga ko'ra aqlli kishi aqlsiz chiqa. Bo'ldi rahmat. Bo'ldi mana bir ish kerak yigitda. Нәрсә җырлаган әзи, нәрсә җырлаганны үзем дә белмим. Чөнки синнән аша җыр булмас. Яңа җыр.
Рахмат. Сенің как раз мен шушы урысша айтқан вақытта как раз деп айтабыз. Туған келе? Как раз дегеннен сенің сөзің енді ол бір моладан сұрайлар екен, моладан әлі. Мола абзай, міне сіз бір тапқырда бір орысша сөз қыздырмайша ғана вағаз оқи аласыз бізге? Пожалуйста деп айтады. Орысша қыстырмайша болмай Фирза, чөнки біздің орыс сөзінің аның бірнеше мыңы татар сөзі. Шуңа күрә не есен әкеліше сеңа? Фердинанд Қайсен шиғырына бір матур жер жазып келдім сеңа. Шуны қабыл етіп ал, бүләк етіп. Шын көңілден сеңа жардым. Хан сізге де жардым. Kaldım tanış yıl şatında, baktım anda güzlerim. Yaşlıkka yolları taptalıgan, yoğalttım şol izlerim. Kaldım tanış yıl şatında, baktım anda güzlerim. Yaşlıkka yolları taptalıgan, yoğalttım şol izlerim. Sina da şingel tügelder, mina da şingel tügel. Koytep idek biz yaşlıkka, indi mümkün tügel. Sina da şingel tügelder, mina da şingel tügel. Koytep idek biz yaşlıkka, indi mümkün tügel. Sizdirmişe öte yaşlık, yanıp süne hisleri. Dik sürmesin şatlıları, üzülmesin küngür jipleri. Sizdirmişe öte yaşlık, yanıp süne hisleri. Dik sürmesin şatlıları, üzülmesin küngür jipleri. Sina da şingel tügelder, mina da şingel tügel. Koytep idek biz yaşlıkka, indi mümkün tügel. Barağın bir yılı, kirek jılısı. Kükrəğinə salıb başımına, kile bugün kile yılısı. Ütüp barağın bir yılı, kirek jılısı. Kükrəğinə salıb başımına, kile bugün kile yılısı. Sina da şingel tügelder, mina da şingel tügel. Koytep idek biz yaşlıkka, indi mümkün tügel. Sina da şingel tügelder, mina da şingel tügel. Koytep idek biz yaşlıkka, indi mümkün tügel. Koytep idek biz yaşlıkka, indi mümkün tügel. İndi mümkün tügel. Kaptın salatın. Rahmat ustam. Bezer Murtazin. Kim var indi, kim kelgen ekan endi? Şundan gana kirdin bit endi, qorap kirasi. To'xta, bosiqali kim var? Hop. Basa kim endi? Mısımı? Mısı kollegisi salamatni. Baqşa kurşusu. Nöke qorap qarıq. Köpmü? Salar endi basa yöbelerle qatlab ha? Mısımının jır bölek eteyindi. Jır. Jır? Oş indi kirsin Vener. Hayırşı qaldırıp bitireler bit endi yöbelerni. Oş qaytib ketuvi var. İşmasan motor jırlıymışsın. Mene көрсең қазір, көрсең. Bir günde bilmeyken bu. Venerişka.
Alı tartınma ol sin Yaşlığımın koyanar hislerim Ule gitedi bağırım Alı tartınma ol sin Yaşlığımın koyanar hislerim Kıralarda yolumu yürüyen şokta Yine de süyen şaşık izlerim Ah düşürmem bağrım, ah düşürmem ona Şahit bunlar varlık tuzlarım Sahralarda yalğız yürüyen şahta Jinleri kıp şaşırıp darattı Dertli dolduzlar şunandı varır Uzak yüreklerini yaratan Dertli dolduzlar şunandı varır Uzak yüreklerini yaratan Uzak yüreklerini Венера Ганиева, Хан Салав Фатхаддинов. Лучшая пара сезона. Рахмет. Qarale. Mana Ay ko'rishim Hürmetli tamaşaçılar, biz indi Venera bilen her bir artist turusunda jubiler bit, ulda jubiler, bıyılda jubiler. Indi şu an kura ezirlenip kilgizip duram indi. Şu an kura bugün jubilerlarına biz indi Venera bilen bakşa kurşuları idik. Big motor trip soğuşup ayrıldık biz bu bakşadan. Anın indi bütün gazetler yazdı indi. Anın gayipçisi minde tügül, Venera tügül bizim Mimit avul kişisi min tege mal qarağı yaratam tege ne nikah bağandırıldı mena 40 tavuk albetinde onu yok 40 algamın 40 tavuk nisushka ham bir безобразный ateş. ha şu şey ateş arkasında tavuk çıktı Venera bilen üpkeleştik indi tege min aytmadı indi kuşlar şey bir zaman ne yasağını sele tege ateşini üterge pakuşun yasağını kışı bu kırıp tünübüyüne Mene bir rahmetin bularak değişmeyen Venera bu ateş arkasında şu ateş arkasında üpkeleşmegen bolsak sen elegi yaşayan şekarni katejni kurasık işte bulayın. Mine uçidip sen şu katej dersinden bugün ele benim adi katejlerim yok. Salavat to'xtal mine sen ateş sen de bit ateşten bir de kim bulmadın sen de mene tıngısız anda yıllar bula gittin bit bilasingmi sen saat tungi 2'ga kadar jırlı muncha kiradiring anları yaxshi etib shabongash ko'rasing endi sharakilash qishqira basseynga shumadiring men ikkinchi etajdan binokl bilan bir narsa ko'rmayman deb gil qarab turdim lekin bir narsa ko'rmadim men anda Binoklni kiryog'i bilan qaragansındır. binokl yo'q anda olmaga shu o'sadiri mana anları bit Binoklin tiskaragi bilan qaragansındır. Eğlendirip tutup. Men senga aytganim bo'ldi. Narsaga u sening 40 nisushka tavug'ingga ateş. Nisushka tavuqlar ateshdan boshqa da bit yumurqa zalalar alar. Yo men tavuş yok şey. Tavuş. Men senga aytdim. Bir yerga qochir endi shu ateshingni. Sen aytding, men bitani eshitmayman qishqirganin. Men aytam,
Аның өчен слух кирәк бит, слух. Понимаешь? Mana bu sözünü Marat Mavlidişqa söylegan. Tünü boyunca başta 2'ye tikdim, o'zi oqira deb aytadi. Saat 5'ten etashga boshlaydi. Mana yuqlay olmayman. Marat Mavlidish tur ekan, o'zi eshitmaymi ekan deb. Ana bu islohi yo'q deb aytadi. Bu ashulanib endi hozirgina Madrid deb aytadi. Hurmatli jamoat, mana shu bir yilqish etash orqasida shunday tovuqni yo'q deb yozdim bit. Rahmat senga binara. Edeshiga. Şeyge balda işittik Allah'ım. Benim bir bulagım var. Hey, miniki de var mıydı? Bir-biringizga bo'lak berishingiz endi. Mana. Senga bulagım. Şar deb o'ylayman. Ağır indi, uçuk çatlığına var indi. Anda bir zatlay bir. Big zora. Senden zatlı xatından zatlay bir bula. Menin de senga tege özümün menin tuğan günge bir Erol Şarafiyev kildi de özünün fotografiyasını alıp kildi. Qirali. Nice bu senin yanında ne? Reminde şişin. Mendinam yo'q. Mana ondan sonra meni gayıpliler. Remin men tugul, Remin o'zi. Senin yanında şişine başladı. Bu Remin narsalar size? Bot. Yok, matur kişiga nisizda kilişe. Erol Şarafiyevni bir qatı hurmat etem, menga tuğan günüme kildi de jırlay. Özüm bölek, özüm gene bölek. Başka bölek, bana gerek mi deyip özünün fotografiyasını bölek etti Erol Şarafiyev. Hem o fotoğrafiya benim müzede saklana, hem elbette bana özünün biri almayayım. Çünkü Kamil İsensav, Leysan İsensav şu an kura bizden tarih şunun bilen başlandı, şunun bilen devam etsin diyemem. Mesela şunu bir istelik. Bu tege ateş. Tege ateş. Ispalninga koyar. Rahmat. Big zor rahmat. Biz rahmat. Şeyge rahmet diyemem. Rahmat. Bizler şeye salıp pожалуйста. Vo! Mene. Meclisning oxirida mene shu jig'lab bitirdi bet endi. Men ketdim, Alul hamon qoldi. Oş, Haniye ol. Bu ben Salavat'ın tuğanı, Tuğanı. yaptaşı Haniye Ferhi. Alkışlap karşılamayız. Allah. Nendi kız bu? Şuşu endi, şuşu. Hürmetli tamaşaçılar, aytganimcha birinchi so'zim Haniye bu yil yubilyar. Haniye'de yubilyar. Haniye'ge de Abi. abi yaragı değil mi biz sana 10 günden zorrak. Biz tuğanlar, bir yakın tuğanlar, indi nişik deb ettiğim iken Men aytaymi? aytib bitirem Haniye. Nişik bir avulda işledim men, bir avulda Haniye Ferhi, Alfred Yakshinbetov, Yevit Shakirov, Imin. Şuşunday kişiler jigan bulganım ekan zamanında bir avul klubuna. Mana bir xatira azalab qo'ydim Haniye. Mana bu sening yosh chag'ing. Bu 83 yil. Dag'im bar manda bizning kadrlar. Mana men u vaqtda yumorist Haniye bilan biz narsa o'ynaganimizni bilmayman deb mahafat. G'aliya Banu bilan Halil bu bizning. Shinna billahi. Ne şu spektaklası maqbulliydi bizning yozmuş. Mana bu foto. Halil ula G'aliya Banu. Mana bu fotoni uzoqroq tutug'izlar. Mana bir ko'p kishi o'g'namisha mana uni mening bilakni Xoniyaning boto deb berganlar. Niqlab qarag'izlar shunga. Men bu fotoni bir qat Men bu fotoni bir qat yaratam. Yillar o'tar Alloh tilasa meni zo'raytib Fezar kelib qaralar sen ana. Sen bit but yaratasan. Ay kelala. Bizlar qorama. Şuna bu fotoni men bir qat saqlayım, yaratam. Çünkü tarixni unutmayman. Şuna göre Haniye seni yaşlash olarak da, tuğanım olarak da bir hürmet ettim. Qo'ldan kelsa bir-birimizga yordam etishga tirishamiz. Bugün chaqirdim, sen kelding. Sen meni chaqirsan, men de kelib seni qutlarman. Mana shunday aytib bir-birimizni qutlashib yasharga nasib etsin. Ham sendan bir jir. Rahmat. Men shuni g'ina aytasim kela, ay salovat. Munda zalda mening bek yaratgan aktrisamiz Najiba opa Safina bor. Aning aytgan so'zi bor bir intervyusunda. Kakras o'rni. Kimlar edik, kimlar bo'ldik? Bizning sening bilan bolachog'imiz bek jengil o'tmadi, ammo biz birga bo'ldik. Bir-birimizni tashlamaycha yillar o'tgan sayin nig'idik. Bugun bizning necha million
тамашачыларыбыз бар. Һәм ни гаҗәп, шуннан да кичкенә генә авылдан чыккан шушы ике сабыйның бүгенгесе көнне шушылай бер сәхнәдә басып торып, горурланырлык дусларыбыз, тамашачыларыбыз булу белән мин бик горурланам, Салават. Яратам. Рәхмәт. Бер генә сүз әйтим инде. Бер генә сүз, менә шулай бит ул теге кие үзебезне көтеп итәләр дип бит кияуны. Шуңа күрә менә Ханияның әнисе белән минем biz ineğe dip sürüşəbiz. Biz Başkurstan tatarlarımız ineğe dip sürüşəbiz. Mına kilgeç kine əni geylendik. Ənkey dip sürüşəbiz. Biz ineğe dibiz. Mına şuşu idi tertipsiz kişinin şuşu bulur indi. Nişisi indi piyer varatın şunday bulgaç. Zalda bugün ineğe otura. İni oğlum benim vakitim bulmaz şimdi bilmem degeni şakırgan dey. Алар шул тиклем ошаганнар, минем әнием, икесе дә зәңгәр күзлеләр, икесе бер төслеләр. Бер төслеләр. Рәхмәт Без дә ине. ошашадыр синең белән, Салават. Бу җырны син инегә бүләк итәрсең. Әлбәттә, сезгә бик зур рәхмәт, әниләр дип әйтәм. Залда утыручы бу барлык әнкәйләребезгә, Салават безнең балачагыбызны искә алып, мин дә моңсуграк җыр алып килдем шул. Нишлисең, еллар уза, бер-беребезне сагынып, бер сәхнәдә эшләп, бергә матур итеп, тагын да иҗат итәргә насыйп булсын. Ә мин сезне Салават белән бергә шулай ук үземнең юбилеема баш иеп чакырып калам. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, рәхмәт сезгә.
Bayraming bilan salavat. Rahmat. Taklim opa sizga bek zo'r rahmat. Yiroq orani yaqin etib kelganingiz uchun. Kim? Kim keldi? Şu qindi. Şef kelgan. Nindi şef. Ha, Nindi şef bizning agentstvoning ota-tamalasi. Mana bunlardan boshqaymi? Bir nindi yubiley, bir narsa o'zmay. Eng populyar yumoristlarning birisi. Mana shu oshmag'iz. Javit Bitol. Yo'q. Ida bir kimda yo'q. Aşağı. Ida bir kimda yo'q. Otağız var mı? Hozir sundiram. Oh zarrası. Javit kiytelim lan. Javit'le kırtmışım olmayız. Salavat'ın yaklaşık birge oku. Javit'tim. Hey. İşikten bulmasa tişikten giren. Privet Saşka. Hey ya. Mikhal. Молодец. Bu benim bir koşamat var. Etmem degenim indi. Çünkü bizde bir tilrek kişi var ya. Şu onun ismi Saşki. Yüler Saşki diye ötüler ya. Şuna göre etesin belki benim koşamatım biz Yavut bilen birge okuduk. Kültür Ağartı Училищесinde hem bu özümüzün sanat, o vakitte medeniyet enstitüsüydü birge okuduk. Gel bir grupada benim isim Saşka, bunu Yaşka. Hatırlıyorsun mu? Nik şu Urus vurga tırışkanbızdır indi. Yok. Eli de no uçuraşkan vakitte bütünüze Salavat Zakiş beni olay silaş almayayım indi. Ben Saşka demin. Bütün jigitler aptırap duralar nişe bulay silaşır. Şuna göre no upkacık okugan vakitte ben indi başka jigitler köp akşalar da apıp gelmedim Salavat. Senin mine biresilerinde bir köp. Hatırlıyorsun mu Kültür Ağartı Училищесinde ben kündüzgü oku bölümünde okudum. Sen zavuçlu şitten tırıp okuytırgan idin. Kiladırıgız yılga 2 tapkır zavuçniklarını общежитиеға кіртмейлер. Мен Студ Совет рәйісі, председателі Салаватны кіртем өзіміздің бөлмеге. Ашый, ішә бір ай бойына, аннан қайтып кетеміздің ескі наскиларını киіп. Mine eşkirsiz kişi ötesi özüne. Şu naskini mine birinciden mine bir tege oğlap giygen kişi mine şunda bir naskilerini giyip katıp etken. Üzümlükün kaldırıp bularını giydirip. Şunu unutmayın. Siminin tijik naskini giyip üstün deyip mine. Her vakitte bütün ne yarar? Eytirge orunu var beyt. Anları Salavat, bana benim humorist bolup gittiğinde sebepçisi sen. Şunanda biz indi student yıllarında konsert koyup yürgen vakitte Salavat, ol vakitte min kübürek jırlıydırayım, sen benim konsertini alıp baradırayım. Yansı var 80. Bana bunda kadrlar var, bana. Alfred yakışım edip oynay. Kararın ağız aşığı da yaşını kısmak beyt. Ben mikrofonsuz gana jırlıydırayım, benim tavuş güçlüydü beyt. Degi videolarına katı, anın bir ıslah uyuk diyen sımak. Şuna mikrofon vermeyenlerdir diyeyim ya. Qarale Salavat, şunanda hem indi Tataristan'a kelgen institutta okugan vakitte, sahnelerden çıkış yasagan vakitte Salavat aytgan sözün şol. Javit jırışçılar köp, söylevçiler, humoristlar az. Şuna göre sen ayda humor ülkesinde işledigeç, ben indi mana şuşu yöneliş boyunca işlep gittim. Yalgışmaganmındır. Şuna göre de rahmet sana yubileyin bilen. Rahmet bulağın için zor rahmet. Javit Şakir'e. Bayram bilen. Tataristan'a Üstlerge rahmet. Ир кешене бизи булсан, тик шулай да алдыңа язылган өлеңнән күреп торам. Сагынасың син мине. Бишегеңне сагынасың, яшти. Мине күпләр сагына. Тик ничек кире кайту юлын гына белмиләр. Кирәкми дә. Барган юлың дөрес булганда, кире кайтулар нигә? Мин бит сине халыкка бирдем, яшти. Нәк вакытында, нәк кирәк чагында, нәк мохтаҗлык барында бирдем. Димәк, иллеленең булай матур ялтыравында минем өлешем дә бар. Яңрай да яшьтәш бар дөньяга. Думбра как, мандолина чиртер, курай моңлансын, гармун сыздырсын, яңрат яшти, ишеттер жырыңны. Şıkam şokta Kullarım
Татлы минутларını Шул хисләрне ал сине юлыңа Хәтерләсин татлы минутларını Шул хисләрне ал сине юлыңа Moğusu istelikler olsa eğer Üzünü bilen yolga almasın Yaktı şadlık bulup yüreğinde Sadışılımın yoldaşı bulamasın Yaktı şadlık bulasın yüreğinde Sadışılımın yoldaşı bulamasın Uçraşmabız diyen şımlı oyalar Kilmesinler senin başına Seni qaytıqanda al su şeşek tutup Mini шығармын сенің барышыңа Сені қайтқанда ал су шешек тұтып Мені шығармын сенің барышыңа Mine шығармын сенің барышыңа Татарстанның халық Россияның от қазанған артисті Ғабдулла Тукай есіміндегі дәулет бүлігі лауреаты Салауат Фатхиддинов. Жарковато, конечно. Салават, сен бар, дусларыңны шыра тұр. Проезжаю мимо, так сказать, не мог не обратить внимание на рекламную афишу. Салават Ильяш. Каждая буква с человеческий рост. Ну, это где-то чуть выше Салавата. Кстати, чуть не опоздал. Почему? Потому что везде камеры понаставили. А шум кельмагай. И я даже знаю, кто. Вот вы только представьте. Кортеж президентский. От точки К,
Кремль. До точки Т театр Камал едет со скоростью 60 километров в час. Значит, спрашивается, это во сколько должен выехать глава республики, чтобы застать публику в адекватном состоянии? Вот вам задачка. Давайте думать, решать. Кстати, Рифкат Нургалич сам присутствует. Өзі келіп отырған ол чоқанчик. А вообще хочется сказать, Салават, молодец. Молодец. Трактордан түшу білен сахнаға шығып қаралысың. А Башкортостан татарлар гомумен актив. А про Салават-то вообще говорить-то не стоит. Значит, куда ни сунься, везде он. Даже меня начал вытеснять с позиции. Вот раньше у нас в республике было 2 бабая, а сейчас, слышали, наверное, стало 3. Ну, я, Каш-бабай, ну и Салават, конечно. Вот кто не знает, мы его назначили председателем детского фонда. Ну, мы посовещались, решили его поставить. Мейтен за одну из своих детей подсчитает. А то ведь человек часто гастролирует, да не халярым был полный. К тому же он еще и спортсмен. Гонщик. Так гонит, я вам скажу. На своей машине такие кульбиты выстраивает, что Миниханову даже во сне не снился. Вот Миниханов уехал в Европу, тот же чемпионом России стал. Кстати, Салават Синхара, Миниханов Шабадып Шапма, она обычный гаишник. «50 лет – это, конечно, все. 50 лет для мужчины – это подведение итогов. 50 лет – все. Ну, жить на штарахат. Икінші суы шашила. Что я могу сказать? Татарская песня. Ведь это же идеальная формула сохранения нации во время кризиса. Вот во время кризиса надо петь и улыбаться. Что я хочу сказать Салавату? Салават, или ешь, я что вылинил, конечно. Ну, или ешь. Ну, бери-ка срок черли аласам. Продолжай также радовать наш народ и в особенности женщин. Почему? Потому что ведь женщины нас любят. Пока біз бұлдырабыз. Ихтибар үшін, рахмет. Эмиль Талипов. Эмиль Талипов. Hörmətli tamaşaçılar, hazır indi sahnemiz turuna şön prezidentimizni Mintemir Şaripovich Shaymiyevni chaqiramiz.
Әсіз Шаймиев президенттен кете екен деп, аптырап ередіргіз мұғынша. Біздің халықта шынды президентлер бар. Шыннан да бұлдыралар. Bu Emil'den əllər işlərirsə qalə. Talant. Hürmetli milletdaşlar, Tatarstanlılar, Salavatның юбилейі. Болған жігіт. Біздің халықта ир кіші турында ең зор бәһә бересін келсе, біздің яқларда, біздің яқлар Башқұртстан білән көрішіде әр уақыт айтылар, бұл болған жігіт дейіп. Шыннан да Салават болған жігіт. Рахмет сен. Егітлерінің егіті. Кішілерін ярата. Кішілерге қызмет ете. Шуның арқасында біз аны яратамыз. Көз алдына кетіруі ауыр, ішлемеген білмей. Әйтәләр бет, ашаған білмей тұрағына біле дейіп. Шул шақлы сонда халық сұрый концерт қою ел барышында неше еллар давамында мен айтар едім, бұл зор, бик зор қызмет. Рахмет шоның үшін сеңа бүтін халқы дейсің. Бүгінгі юбилей кешесінде Салаватның анысы Тақлиба ханым мұнда. Басы қыз енді. Көрәсі біз келе деп әйттілер перрif вақытында. Ләйсән мұнда. Аның тұрмыш ептәші. Басы қыз енді. Балалары, аның абилары, туғанлары мұнда. Ана кішіге баланың шушылай көркен болуын, халық яратуын көру, аннан да зор бақыт бұлырға мүмкін түгіл. Аны ойлап татырасы еғыл жоқта, ол шулай рахмет Салават үшін. Өзіңізге тақдим хан. Салаватымыз үшін. Бұл бүләк мәселесі бек еш сөйледілер. Енді бүгін аның турында мен аптырап қалдым. Әлі яры өзі барымызды да сыйлады тәнәбіс уақытында. Ол енді біз оңа бүләк берген кебек болды. Ферзар айтты бет әлі бош конвертіне берді да, сен бізге әр уақыт енді не, борышлы дейіп, бұл нақ шылай келіп шақты енді. Мына сен бізді сыйладың, рахмет. Біз де сеңа борышлы, сен де бізге борышлы. Бір-бірі біздің оңладық енді. Шыннан да туған халықларына яқын айтуда да бетінде Башқұртстаннан шыққан жыршыбыз, шахисыбыз. Шулық уақытта Салаватны бүтін дүнияға себіліп яши тұрған татар халқы барсы да біле бит, барсы да хөрмәт итә бит. Кім болырға керек? Сені бүтін дүнияда яшаучы милләттәшләрең білсін үшін, Салават болырға керек. Рахмет мұның үшін. Бүләк мәселесін давам етерге де бола. Россияда шынанда бүгін айтылып кетілінді ол тұрда. Бек ақша етіріп әйттілер.
тағында кризис болмасын үшін Салаватқа Рәсейнің халық артист есімін беруге керек. Бұл дұрыс бола, кризиста болмай. Алла берса шулай болар. Аның указына мен қол қоймын, бар-бір да қол қысам. Ең зор бөлек. Мынау. Сені яратушылар, тамашашыларың, бүтін милләттәшләребез, бүтін республика халқы. Мұннан да зор бөлек болырға мүмкін түгел. Барыбыз исемінен мына шушы шешектер сиңа, сізге, әнейіңе, семьяңа, барғызға да қабыл етіп алыңыз. Бірінші бөлікні қарағаннан соң мен сездім ішінің мүшкіл екенін. Мен бет шығып сөйлері керек. Бірінші ліштен соң. Мен қарап отырдым да бұл тәхітке. Мен айтамын, кері қойтарығыз әлі неге, екінші бөлікке де. Мен шығыш жасаған уақытқа да. Бұлар бұнда бет дұрыс айта, ол шыннан да бір нәрседе юннап сценарий түзілмеген бұнда. Нәрсе тілейсің, шында шықта сөйле. Бегірәкті меңа бұл тәләпістәнсің, мәжілістәнсің. Әлі менің айтқаным, айтам, мен алай-бұлай-бұлайырақ келіп шықсам, бек ғажапланма дейіп. Рушыл шама барайын мұнда. Айтам, тігі тәхетті шығар әлі. Қарап отырдым да шул тәхетке, мені бетінді қазір іш еңілейіп бара. Ижат шайтаны меңа қоядыр келі-білеккен ол. Менің қолдан шығып ішқын алмады, чөнки башқа ішлер көп болды. Ойлап отырдым да, мен айтам, татар тілінде үш сөз бар. Үш сөз бар. 5 хәрефтен тұра үшісі де. Баш хәрефлері білегіне бір-бірсінен ойырылалар. Бәхет, тәхет, ләхет. Шыймы-шамыймы? Бұлар бір-бірсімен бәйленген түшіншелер. Салаватның мына бірінші бөлікте тәхітке отырмауы мен ашады. Чөнки тәхет бәхет мол, бәхет тәхет мол, ол әр вақыт фәлсәфи көзектен қарағанда зор проблема, зор сұрау болып тұра. Үшіншісін даның ләхеті Аллаһ Тағаладан тұра. Шуңа көре бәхет тәхет тәгіне түгіл. Бәхет сенде, сенің болғандығыңда. Құдайым ұзақ ғабыр берсін өзіңе, исәнлік, саулық, именлік. Ләхет тұрында, оны тұрда айтырға әрі. Менің ойлауым бойынша, фонограммасыз жырлай тұрған көрнеклі артистлар үшін келешекте, әлбетаның лицензиясын Равил Шарафевич бек ұзаққа түгіл, берді әлі ұзайту не білән, мүмкіндігі білән. Оңаншы мындай болған жігітлер үшін ләхетні концерт залы кібі кетіп ішлейшәклер екен. Ол ижатының шегі шамасы жоқ бетінде. Шулай тұрып мен көз алдына кетірем. Әйдеттігі әтәш түрінде бақас бек қаты кетті бетінде. Бейдері білем. Икігіз де хаман байтақ қана яшап, аңыламағансыз екен. Бір әтәшке 40 тауық беруге ярамай. Негізде дұрыс түгіл ол. Аның нормасы 10 тауық.
Ол мәскен қышқыр биша қоя барсың. Евен Шакиров yazıp бара. Yok әлбет менің ижат башланағына. Нәрсе бітер, мұны көз алдыра кетіру ауыр. Жырлау дегеннен, әгер де Хамдуна менің пионер вожатый болған болса, мен жырлар едім. Не повезло, так не повезло. А ему повезло. Hamdun aslında tugurindi. Nişikler әлі. Şolay diler indi. Bu sözlerini мен сеңа не подсказал. Өзің сөйлейсің. Hamdun aslında 3 yıl pioner болғаншы, 1 yıl отырып шығу жеңілірек менде жарбеш. Ол шолай тыйлағына. Allah Teala өзі сақласын. Hürmetli vatandaşlar, şundan da biz gururlanabız. Salavatımız kebek şahslar bolu bilen. Bay biz. Bulgan xalq biz. Şolay bulsun. İşligali, yaşigali, jırlap yaşayın. Oңышықлар өзің. Tabiatte salkın kış ayları Көңілім жайны күтті сағынып Сандуғашлар білен бірге қайтырсыман Бәқіт сүйеу барысы тізіліп Қабатлы ғәлі Biz saf süyüvene yanardı gali Biz mehebetini yüreğin bilen Ağla sinirken bulalımına Sin merhametine Günler biyerek uzun öter Yalnız ay bilen milsirleşen Resmini alam seni sağanıqanıda Senin bilen güya sileşen Babatlı gali Esas süvene yanardı gali Biz mehebetini yüreğine bilen Ağlar sinirken bulalımına Sin merhametine Üzerinin atları
жан достым Альфред Яхшимбетов, Альшайский. Alıp gitşemin yanlarına, alıp gitşemin üzüne, ışanası kile şın küngülden, süyem sine digen süzüne. Babatlı galip Besaf süvene yanar tigali Ezine habetini yüreğine bilen Onla sinirken bulalımına Sin merhametini Babatlı gali Besaf süvene yanar tigali Bezine habetini yüreğine bilen Ağla sinirken bulalımına Sin merhametini bulalımına Sin merhametini Uzata barma dostay Uzata barma Ulu yol bite belki Adaşıma Sinen serele zengiger Küzlerine Başka küzler belenile Oğlum aşıma Sinin serele zengiger Küzlerine Başka küzler belenile Oğlum aşıma Zata barma dostay Faydalamazsın Varırman ışığa Olmazsın Süyemediğen sinin süzlerine Kungiling'e belki solmazsın
şekillerini taptama vakıtlı şanına uzatı kanı bulup yaş yürekte yeme ut salma. Yaş yürekte yemele ut salma. Yaş yürekte yemele ut Milöşe Tamindarova. Rahmat. Bizning jizni Akırın. İsimini de etme. Bana birigiz de bilmeyindi bu kişi. Allah'a şükür. Eti de buldu. Әлі бет мен жырламаған, нетмеген, бір сөз етмеген, қолшабасыз. Belki мен бик нашар жырлармын. En kısa anekdot şu. Ең қысқасы шу. Там Шакиров нашар жырлаған. Міне бұл en kısa anekdot. Оны айтасың. Қадірлі туғандар. Бүгін Салауатның бейрамы. Шоңа күрә менә бүгін бик рәхәтләнеп, җәйелеп китеп, шундый горурланып яшибез менә бу минутларда. Шуны да әйтәм, ул менә Уфадан килеп безнең якларга күчеп, бер вакытта да үзебезнең милләткә милләткә бер вакытта да яманлык эшләмәде. Яманлык дип үзгәртмәде инде. Менә шунысы бик безгә безнең өчен шатлыклы күренеш. Аннан соң аның бер вакытта да еме, менә мин кем дип мактанганы юк. Үзенең кем икәнен белә һәм бурынында белә. Шуңа күрә мактанмый. Юк, ул әле менә халык ярата бит инде еме. Һәм хөрмәт итә. Менә бүтән кеше булса еме, әллә кем булып борынын күтәреп күккә шиеп йөрри. Менә шушы аны тынаклыгы бизидә. Менә бик рәттә. Яхшы ширтасы бит. Кадерле туганнар, хәзер сезгә мин инде бер-ике җыр җырлап китәрмен. Мин дә җырчы бит әле. Әни Yazını Alfiye pasmak diyor. Нәрсә җырлыйм микән дип. Менә шундый бит. Менә шундый кичә монда бер кем бердән бер сорамый. Син җырны сөйләгәнчә мин син турында бер кызыгай бер әйтеп айтам. Яме. Мин хатынны бик көнләшәм. Ул миннән 2 тапкырнара көнләшә. Менә мин бер тапкырда инде хәзер бит заманасы шундый бер кемгә шанарак түгел. Моны качакырсың да куркыныч. Үзең барсында куркыныч. Шуңа берсендә Илһам абый килде. Минем теге юләрчак аракы җыя. Юләрчак? Әлдә калды инде бит. Илһам абый менә кунакка килде. Иншаллах да яшим, шунда килде дә бер икенчесендә кунак булып китәм ди. Килде дә ул вакытта шифонерлар юк, дефицит. Шифонерны алыр өчен әллә нәрсә эшләргә кирәк. Барыбер да бу шифонерны алдым. Зур танышлык кирәк. Ай, шу шифонер башына тиздем бер 200 төрле аракы.
Türlü şişesine indi. İlham abi geldi 2 gün gelip konakka şefanya başına karardı da Berat nasıl kaydı bulmaz mı lan diye. Benim aşağım gastrolga barasın var Müslüman rayonuna. İlham abi aş olmasan min giteyim indi. Min 3 saatten de son bara almayayım. Saat 6'da başlayırken min 3 saatte bırak değişmem. Bu benim zakon bu tiyatrodan. İlham abi de var gitti. Bir de hatını sen kaldıram. Min aşağısı mı diye. Metem kimge sen aşağınam. İlham abi kaldırdım da gittim. No kaldırdım. Kaysını kaldırdım diye sorayım. Normalde ne istersin indi? En zorusunu kaldır dedi. Üçü torusunu kaldırdım da gittim Müslüm'e. Koysam ama big maturity oturup tura, meni kütken koytkan meni yangalık söylüyor. Normal ne? Evet. Evet. Rahmat. Bu bir tapkarda İsrail geçti. Bu ulandığı var gitmiyor. Meni ayda. Barda evet. Kıstati. Hatırının kukarağını tuttum. Тоже evet. Мен yangalık söylüyor. Biraz sen ne etsin de kilişe yakamabın. Ne etsin de. Jüri edem küldürüşünü etkenmin inanın. Bilmem indi. Anasın bir geç ilgiledin. Kadirli tuğanlar. Mene jırlanmagan әлі біздің жыр деген башқарай қалаймын. Нәрсе болса. Шуңа риза. Не, теге қартайғанда бұл бүтінней жырлап тұйған әлі деп ойламағыз, жырланмаған әлі біздің жыр. Не дождетесь. Yüzümlerin güller sikkende Terezemni yiller sikkende Koramadın niye eylenip Yollarından ötüp gitkende Yıl yazılar dik başlandığına Eline yaşılık yıkır Eytir süzler ele eytilmeyen Yırlanmagan ele eytilmeyen yollarım yüreğimde saklap yürütemin ayrılaşutunu bilmesin güzel kavuşutanın kütemin yıl yazılar dik başlandığına ölüne yaşılık yıkır Eytir süzler ele eytilmeyen Yırlanmagan ele eytilmeyen Yıl yazılar dik başlandığına Eline yaşılık yıkır Eytir süzler ele eytilmeyen Yırlanmagan ele Hürmetli tamaşaçılar. Şimdi bu Kresla turunda bir küp tege Venera'nın ateşine sığmak bir küp söylendi. Bu Kresla turunda ben taptım bu tahtının iyisin. Eydi abzi. Yallah. Давай, рвани. Otur hele, otur. Ben evet, Razmir'de şunu kan.
Otur hele. Karakatlarım şeyini otur. Ne, hürmetli maşaşlarım. Менә мин үземнең акылсызлыгымны тагын бер тапкыр сезнең алдыда дәлиллим. Акыллы кеше илһамнан соң җырламый бит инде. Шуңа күрә рәхмәт рәхмәт йөзеннән барыгызга да, халкыма, Илһам абыйга, Әлфия апага, шәхесләргә, җитәкчеләргә һәм гомумән бу илдә яшәгән милләттәшләргә һәм гомумән үзебезгә без булдырабыз дигән сүз бик күп мәгънә алган сүз бу диде. Бу сүзне әйтер өчен нәрсәдер генә булса да булдырырга кирәк. Без бик күп бирәр булдырабыз. Әйткән сүзләрегезгә рәхмәт йөзеннән, хөрмәт йөзеннән мин сезгә җырымда рәхмәтемне һәм сезгә булган мәхәббәтне белдерәсем килә. Үз халкыма. Çıkan şopta bizden tuğan yokta Uyanalar koşlar direkler Tuğaylarda turgay Bәхет dili buğay Yana jırlar tuğa yürekte Şireneğ Dünyanın zurladın Көңіліме сардın барысın Бұл құшылашу түгел Өз халқыма Өз халқыма Жырлап барышын Tanıştırsın, durmuş matur bulsun Tuğanların, dostlar tanışırlar Valıda yıllar küte, Күңелне жил küte Sabıy bala külgün tavışlar Jirenen maturların Dünyanın zurladın Көңіліме сардın barısın Bu kuşlaşı түгел Өз халқыма Өз халқыма Жырлап барышын Barış minem halkım Yüreğinde yalqın Layıqlı hürmet ve danıma Batırlarını danılap Yalğızlarını parılap Daralaşır yaktı canıma Jirenen maturların Dünyanın zurladın Көңіліме сардın barısın Bu kuşlaşı түгел Өз халқыма Өз халқыма Жырлап барышын Jirenen maturların Dünyanın zurladın Көңіліме сардın barısın Bu kuşlaşı түгел Өз
Үз халқыма жырлап барышым Ушылашу түгел Үз халқыма жырлап барышым Үз халқыма жырлап барышым